juo kamano badan noi badan den kabat tenggang tiado kawan noi kawan maraso ibo hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lanam papa di masa di lereng gunung. Bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi kurang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dia teh dahan tapaso paru anan basang kikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagu rau samo gada. Yeah, come on, 1, 2, 3, 4. Bacan do buruang badangan cota manuang anta apa panyabab bamanong sambil tagan tuang diara kaki surang diri sambil membawa untuang ayam atau badarai tangi ko sambil menyamuang jadi tanyo di tujuan kama kaki malangkah menyipatkan sungguh kaki dah indah tantuara pangana kasawan tapi tiba di pasar bawah kama urangan dulu yang tapi kini malengah santano baitu nasib indah dan tarui mangalo biar kato jawa kasih sia sepeda tarui dan kayu tarui bajuang dari sebuah ke sebuah untuk bisa buktikan tagak surang jo hasil palua. Dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lanam papa di masa di lereng gunung sayo maradai ba kata bang padinan masa dan masa takkan ajuo kamano badan noi badan den kabat tenggang tiado kawan noi kawan maraso ibo hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lanam papa di masa di lereng gunung Bandung ratonyo si unggah bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi kurang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dia teh dahan dapat soparu anan basang pikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagu rau samo gadang.